The goal scorer for England after 43 minutes is number 10, Rooney. There will be 1 minute added time. Ladies and gentlemen, we'd like to ask you to join me in wishing our birthday boy a very special birthday. Substitution for Slovakia. Number 8. Coming on to replace him is number 16. Substitution then. Substitution for Slovakia. Number 13. Coming on the field is has been indicated. Ladies and